Are ang ni halat kisa nai le tam khalai sipka ani bwsa. 10 taka rang wai wari siri sipko soto. Go tabuk hingke khichiri chana nai tongo ko. Tamo jokha bo? Ei, tamo jokha ne? Hello everyone, good morning, welcome back to my new vlog. Hingke tini aisiri chi watwi phaimani bangsuka hingke watwi to tak thaka. Miya horni duita me phorniya. Chwngni duita simi watwi wamani pura phung aimani, o tamhinai 4ta rok simi khe watwi bangsuka pura 6ta porjonto, 6:30 porjonto risuka hingke tak thaka hingke. Taksi ko hai 7ta rok bai thwna taksi mami rok songna hinwi yang gati nogo hapjak watwi rok phai tongo na watwi phaimani twi rok bahai khe pungwi chabai khe. Twi kwbangma nokle rok nai watwi ni bagwi tamo wngwi kha. Swi rok bo watwi ni bagwi hai khe thwi tong baijak. Ang khe kwtal khe gati nogo thangwi tong ta ko. Ang to bo khalai kwlangjak. Maituk box hai kwlangjak. Hwnkhe omo hwnkhe tabuk ang mui songnani bagwi, mui songnani bagwi ready khaijak. Kangrong bwtwi khainai alu rwi, alu rok kisa rijak, alu teisa, phantok tinta, hwnkhe muya, muya tinta, oi muya tinta bolte muya rijak ta, miya horni ordek songmani bara tongo hwnkhe. Obono khe horo andro chanai, sarigo songnai ta khukliya, khukhe bongwi thangani hinwi. Ang khe tamo moso rok rawi nai, yang khe ang mai bok sajak, swi bo thujak masa kwchangjagwi nai, ang khe tamo moso rok ranai ta. Nai tongdi norok video no paiya sak. O dego bepek ready khalai nang baijak moso, piyaj, berama, som rwi nai. Bepek ready khaina jak. Hontli nanai ta ang age. Waisa direct rikha ta tei ko twi rok kudugwi naliya ta. Mane direct hontli ni songsinai hin tong ta muya rok gana hwnkha ba. Tabuk boksai rigeranai, gas o se boksai rinai. Wngkha ani mai bo wngjak, ang mai silnai. Tabuk khe ang ani bwsaino class nawan. Nok ganti o phaimani current bo thang paikha, pota nana thango mairum swnani, mane mairum balte khichuri kisa songwi rwni tini watwi dinya riba khichuri chanani bwswk moja wngno. Tei khichuri o daljaknai kunchi kwrwi alu simi se tong, alu rok khe kangrong kisa dalai rwni tei kung kwrwi. Miya hai saima khe chakhumara rok se pai tukumang. Mairum nanai oro hor twi box sajak khichuri songno current bo thang paikha. Khe ani mui hinkhe motom sasakhe, berma motom sasakhe phaidokha. Takhe kisa koli rinai ta. Motom mui chokha. Motom. Ani bwsaino sosa kha rwnai. 8ta baji chokha. Bwsaya de hinwi thugwi. Bwsai sisai de thujaknai. Nale sitra ma khe thujokha khwk korma khe. Tei se duljak jak. Ang bwsa bo miya tangwi ya aswk. Swtwi khe na sal hamya hinwi de. Swtwi de ro sunai man bo sal bo hamliya. Ako ang le nokni phung aikhlai ni mami songno ma basa bo ang le kamla singkhe kamla borokni hinkhe din se paiya. 8ta baji jokha mani sa jotono. Bwse kho ang kamla le. Ang bwsa tep dati basa bo. Tangwi de man ma maya. To hinkhe tabuk sa ang bwsa bo an bwrwi hinkhe ba khichuri songwi tong phuru saimaya ang thujak si tongma hinkhe tak bono thangwi naigana ta. Bo khichuri songwi tongmani sa hinkhe ang tak thangwi naigana. Songwi tong bo tabuk. Khichuri songwi tong da. Tei jephuru rong rinai swtwi rinai hinwi nai naima se swtwi kwrwi miya horo paithaja pogwi thaka ta. Khe tabuk thok rina na wngwi thaka ang kwlai swtwi yasing tongma no kaprajak khai tongo. Twi bai gulugwi ma rw ang tar tari. Tini weather kaham hinwi se khichuri ma chao. Wngkha thok wng sai. Kwtal khe twi bai gulugwi sinai ta o ma khe rikhe budul budul wngwi thanai hinwi. Hey! Ano yang thok moso khiklai yang jokha. Awai chana rok dali ri ri bekya. Motor rok. Soybean rok. Watwi din chana muchung kha hinwi. Mai chanai rok mai chai ma kha. Muya berma bwtwi songjak. Khe khichuri chanai rok khichuri chai ma kha. Moso kwchang mojeng bini rok ang kelua. Brit anle mojeng. Ang khe khichuri thok rinai hinwi mane khiklai nai ko. Paspuran no maliya hwnkhe piyaj bai no thok sombar di sanai ta. Motom piyaj bai bo paspuran kwrwi kha. Naharjak liya. Tei srini hala da khegi jokha kara. Tabuk hwnkhe thok rok ri paikha ang kolai tong ta. Ang hwnkhe obo swkangwi tong. Moso no hulnai pata o kelua khe. Tei sum rwui nai. Berma se sokjak ya kho, berma. Ei, ni berma na ang lengna naikha, sapai kha bo. Bosoti berma chao hini sai sai mun sapai kha bo. Asa sabni haini kese kese wngwi tongo. Ang nogo tongphuru ang chayu tong, thaichung phano. Ni sabate, abo nukha ke nok bahai. Haini kese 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 wngwi tongo, mujago sapung hopung no. 8ta 9ta o basanai rok ang kok si samam sing hindu. Tini salsa se bati phaio, daily de bati phai tamo. Daily no no. Kamera thangdi sisi dati basa o. Wow, hi basa yang. Gota hingke khichiri chana nai tongo ko. Ami sar sanai tong bai su. Take khichiri chanai cha watwi jora hinwi. Hari khichiri le sa phu khichiri cha twi tengwi twi nungwi tongo. Ngi twi nungya to na. Khichiri chakha ba. Ang khichiri joto potor rijak, motor rijak, chana motor rijak. Rong rong alu. Chakha mala rw khe se thogo. Thok kha ba. To chwng khichiri chai tongo, sab sab khichiri thokjak bai. Sabai di. Chini kisa sal thanda watwi jora hinwi se. Khichiri chai tongo. Mai bo songjak no. Abo khichiri chanai. Kisa mano mai chanai mai chanai ta. Thogo thok kana. Mute mutong, musa kwtwi. Musa deng phuru thale thogo. Hului nai di, hul phuru se tes buji yak bahai yok. Sab sab sabai kha, ei sab sab khichiri thokjak sabai di. Tingba ting din sab sab songwi chakha. Comment khai sabai di. Abo hingke borok cycle saramwi tong laio. Rawat pherjana si cycle. Gonhar jaga bai khe gorok ribo. Wah. Ano to mechanic pai chumani bo. Lebar. 500 taka hajira. Yang ke saka guri nai. Bekhaya. Nale, nale, tamo. Hite. Bekhaya lai. Ta, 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 ta. Gang khe bo ani bagwi biryani tumani tak chanai ko biryani. My favorite. Chanai ang tabuk khuluknai ko. Chuki to saya, bere simi nagra na hinkhe mani nyai gere mani kari nyawan. Tugui hai tamung sane tai kapsa, bria thale ka kaba, chamus rong tai wari jokha. Me. Tabuk sang tiro tugui pai bai kha cycle chakka rok lagu bai ne rawa chit khajani cycle chakka rok twi bro palak de heke bazar thangwi ne. Hingke tak twi tugui pai bai kha. Hingke mai rok khe hingke mai to songjak hai phano khichiri chanai ta khichiri songmani tongo hingke ba. Chanai hingke bo hingke ko bwsani bo yas kurai chang. Tak thukan bwsa. Ang rana kiri wang rana ringi si. Tamni kiri. Ang an si raini mi te chere ni rai ringi. Nail cutter bai rai miya. O machine ni taman le sa. O bai rajak. O battery ni. Abo tong bwle. Abo paitwi sa am beraya. Paidi tar tar maisa lagana. Rok sija baikha. Enang bai maisa, maisa phuma lainai. Nai tong baidi. Goto hingke khichiri khogwi tong ta. Thanda bai thangka e da. Thanda buja thokna hai te. Tam thoye ta na. Ang mas ma muthung nyon, karena muthung nyon. Thanda ye kisa tumung tung khulum ni nya. Karena muthung nyon. Hai bung kisa kurung tong kota. Chai mana hai ban. Nai gana. Hingke tini sapung khichiri ma chakha, ang kok phunukgo bo khichiri. Tabuk di borok bo khichiri chai tongo ko. Mai tongo hai mai se da. Tini sapung khichiri. Mo ding to tong kuna haijak liya ble. Nai ta. Nai di. Sini nongni support bai, onek support khaima bagwi sini finally 6K subscriber wngkha. 6,000. Jotono hambai. 6K subscriber komya. Aswk dati success mamani sini. Belai no hambai jotono. Sati sai tong tabuk. Ami tini video naikha kisa. Tebo. Bwswk followers wngkha naimani. 6000 complete wngkha. Ang uanakha. Tebo support khaidi, subscribe khaidi, share khaidi, comment khaidi. Like, subscribe khaibai jotono. Nang challenging video naini khe chwng challenging video khai thangna hera. Hingke maisa bai malai nang bai. Khichiri chai pai nai leba tabuk, tabuk, eka tabuk. Birani chai tongkha. Ang tiri phaimani bazar ni thangmani, bazar thangmani. Cycle tube rok pal rok change khaina hin tongmani thangmani. Tao tongmani ta sai man masa muchuk khe. Tangla chere pasa sinai. Current thang paikha. Le phaikha thwi tong khan bwsa uma. Nathoma hai thwi tong kha ble. Like khe te aboni bagwi kaisa. Tamo jong kha bo. Ei tamo jong kha ne. Bo himi ma ngai ja tong ala si le nai tong mama ru tong. Ai himi ma khala phar bari gu kala kya. Akhur bere nya simi sai nya kyo. Hingke nogo sobai khe nogo sobai mani hingke bono biscuit teri phe pejak. Hingke biscuit teri phe mani no. Wngkha babu. Bairani. Bairani ya sana moto twi sui. Bairani. Bairani tei sini bairani bini. Gamsa rang biscuit chari kena. Bugini rok khunu na. Tei kisa tongo hinkhe mai sanai jase mai bukhuijak hinkhe chawan tei kisa tongo. Tamo songkha songkha. Tamo songkha. Miya awan ro. Tei? Tei boiler chicken barta. Barta, barta. Chautu sungni. Chautu. Babtu ta. Goban biscuit dai jong tabo. Tabuk. Bo hinkhe chana motor chana nai jong tabo. Bo hinkhe tam khai chai jong. Thogo. Tei khe tang mai chana. Tiffin si turi phaiya ba jan babu. Acha mani ni thokla wang tiffin. Tiffin tukha saman ta. Engkau bon tak tu share ba. Tam rang kari kara ka paro. Tum sana. Khala jigli se. Ang musi si puri kha sung lo diwa je sini mas ni. Ab sini asiko, nang sini hini sana si hada. Ab buri kha. Arang ni halat kisa nai le tam khalai sip kani bwsa. 10 taka rang wai wari siri sip ko soto nai tang ri bui nai. Emne kisik tam nan hai nai le ne ma pura. Ko ta khe tamo jong. Ye. 10 taka rang income khalai chusu khalai sagara di. Chukha tam khalai chukha jana. Kilo pen bukre. Wai ka wandro. Tei chicken. Taste nai. Nadi. Chicken. Ko tabuk hinkhe chwng ko horni mai chana nai tong ta, horni mai chai pek ka hinkhe no. Ko mui. Aika mui hinkhe ko. Poultry mojang. Chicken. Chicken mojang. Muya wandro. Muya wandro. Ta khe mai chana cha. Lebra liya. Ali, nang si dagi mana? Ready, ready. Ready ta. To, so hinkhe tak to mai chasini chwng hinkhe tini video. Iron end khai pai se ono tei khali hor bo kai thangkha belai no. 8ta 9ta bai tongo hinkhe nong tam bai mairok chabai kha sabai di hinkhe aswk jora tini finally chini bo 6000 follower o, subscriber wngkha 6K. 10K khai ribai jotono. Follower subscriber ekdin ko. Dati 10K subscriber khai ribai di jotono hambai aswk support khaima bagwi hinkhe tini video aswk jora tini good night hor kaham jotono thank you so much for watching. Sab sabo asan dress pai bai khe tei comment khai sadi aswk ang le ma ku ang nai ta nang sab sab paikha. Sa sabai di ta comment khai asan dress rok pai. Aswk no good night hor kaham jotono bye.